Ale, ale. Cara di kulkasin. Méh dingin sana. Buah awaké to. Om Swastiastu. Wéh. Ané dini kan majakét tiang sing to. Wéh, tumbén mabuah awaké sugra. Ki tiang gelem sebenarné. Bes ngayah mriki tumbén dalam rangka Hari Pahlawan 20 November, memperingati perjuangan tokoh pahlawan Bangli yang tercinta. Makanya raga harus inget kén jasa-jasa leluhur zaman pidan, dini kan ada peringatan Hari Pahlawan misi nedunang Calonarang. Yén jumah tiangé nak kerauhan. Bangké satus kutus. Kanti uleg-ulegan basang liakin. Nggih, ada bangké saos tiram, bangké rica-rica, bangké sambal matah. Jeg lengkap kumi jani. Busan celuluk pawai. Ada ané cergantungan kunci, ané cenik to milu. Ai, né mara seni-seni gumi Bangli adalah barometer seni yang ada di Bali. Drama gong muncul di Bangli, seni petopengan pun muncul di Bangli. Makanya iraga dadi nak Bangli harus tetap eksis dengan seni dan budaya. Malih mangkin tuh. Ini kan ada umbul-umbul misi bendera merah putih. Gitu nilai patriotisme iraga. Berkesenian tuh. Makanya panak tiangé ajak jadi magending lagu perjuangan sing ngenén blér. 17 Agustus bisa, Yang? Sing bisa. Lagu apa tawang? Badannya besar. Nah, kira gitu apa? Coba, Bang, 17 Agustus tahun 45, bedak sing tawang. Oke, kena mau panaké becek ini doén, ngisi HP tuh. Kijap-kijap matané kéné. Ajak ngomong sing masaut, acara sampi tuh. Nah, panak sampi, panak tiangé. Jujur, pidan ugan méméné nglekadang, nak sing dadi, kalau karena méméné hepatitis, ten bang ngajak dokteré. Pak Sengap, ini ibunya hepatitis, anaknya ndak boleh menyusui. Belikan susu saja. Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada Indomilk, Dancow, susu saja sing ada. Bin tiang tuh. "Pak Dokter, ndak ada susu saja. Apa bangin panak-panak saya ngamah ini?" Kayak gitu. Apa ja kenoé, susu sampi dadi, susu kambing dadi, susu sampi nah. Nah, susu sampi ya, mau cek cara sampi jani. Sambil ngemain HP kéné, "Makan deh." Susu sampi tuh. Asal ada ané kéto berarti susu sampi baang pidan. Maka nika, makanya raga niki nah seken seorang ibu bisa melahirkan generasi-generasi pejuang seperti ini bukan karena bibit yang sembarangan, tetapi memiliki bibit, bébét, dan bobot yang jelas. Yén méméné luung, panakné luung. Méméné kambing, panakné pasti kambing. Sing mungkin kebo. Jero kurenan tiang itu. Méméné beler bangka tuh. Jujur tiang orang niki nak ngomong nyatuang kurenan tiang jumah tuh. Yang kurenan tiang nak metiktokan kayak. Potongan bicara belohan. Jantuk. Uling di kamaré metiktokan di jendéla. Wah, cara bé di akuariumé tepuk. Iraga uli di sisi ngenorin apa ya gaé celepotokané gitu kan. Ke pura ngerejang misi siaran langsung tuh, misi dupa besik, misi HP besik kéné. Ah, sing nota sanggul timpalné kucek ke bendupa, mekudus nas timpalé. Boleh kita bermedia sosial, tapi bijaklah kita bermedia sosial. Boleh kita ikuti teknologi, tapi berteknologilah yang cerdas. Maksudnya cara mémén tiang, kurenan tiang saja tuh. Ajak panak ke pura, paksa nah. Yén panakné kalau makena sembahyang, nak sing nyak, nak cenik-cenik. Paksa anak kecil adalah fase bermain. Ingetang tuh, da paksa nih ajak ke sembahyang. Iraga amoné ké sing nawang Betara saling anak cenik tuh. Iraga amoné gedéna harus sembahyang, sembahyang, nanti dimarah sama Tuhan. Mau metakon panaké, "Mama pernah lihat Tuhan?" gitu. Sing. Nah, kalau iraga ajak panak tiangé nak mapelalian, "Bang, bang, bang." Cenik-cenik mapelalian. Bang, bang, bang. Makanya jumah mapelalian. Paksa méméné, "Ayo, ayo ke pura. Nanti ada dagang mainan di pura." Wah, beliang udeng songket. Misi dini apa adané bros, misi bunga merak tuh. Jadi lampu isiné. Panaké cara pengurus kafe tuh, Bu. Plak, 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 pluk, plak, plak, pluk, plak, plak, pluk, plak, plak, pluk. Jek percis cara pengurus kafe tuh, Bu, panaké. Wéh, jek, wah, ayo ke pura yuk, kata. Ini pakai udangnya apa? Plak, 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 pluk, plak, plak, pluk, plak. Jek yén tau ada krebek, bisa ada krebek, panaké tuh. Ajak ke pura. Nggak mau, Bu, nggak mau. Ayo ke pura, ke pura. Nggak boleh gitu. Ayo, nanti tak apa-apa. Ibu beliin mainan. Ah, ke di pura kan beliang. "Ibu beli mainan." Eh, ya, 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 ya. Yang itu ya? Enggak, yang ini. Ya, ya, pistol tadi. Ané misi mimis tain cek-cek tuh. Ini jangan nanti ditembak temennya ya. Ya, apa ini ya? Nah, ada anak cenik kutak-katik beli mana? Nas timpalné tembak. Wah, wah, udah ngeling jek jimpit panakné. Eh, bangsat cai, poren de nembak timpal, bangsat cai, raga nepukin kéngkén. Né gedé, jek timpalné tembak, nah kéngkén. Tuh pistol aku, nyai meliang, mama, kata, nyai lengeh. Pistol beliang sing nembak panaké, coba martabak beliang ngamah panaké. Iraga sing bisa yén bener ban meliang bener dadiné iraga né lengeh tuh. Né cara nyaman jange tompel né. Jelakoné né. Wih, kanti pang 16 tiang man ngenceh. Luar biasa kamar mandi diki. Bersih, bersih. Kan gumi pariwisata bersih saking bak né. Wih, milah itu toilet pria, celep kamu, bak. Toilet wanita, bak. Toilet wanita yang mencelep. Pak, ini untuk wanita, ini juga untuk wanita, kata gitu. Pang man masih mesaut. Ini biasa kok dipinjam sama wanita, kata gitu, Bang, masih. Oh ya, kalau begitu, sini Pak, masuk, Pak, masuk, Pak. Ah, jangan masuk, ayo masukin, kata gitu. Aduh, gelem gue ini. Bel, ada, Pak? Gaénangan tabuh seken. Iya, jurus harimau. Ketua Ikatan Pencak Silat kalah terus. Nah, coba jagur, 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 jagur. Ya, jagur. Stres. Aduh, mangku stres. Nu idup to. Kejengitan giginé, Pel. Dingin. Di suatu malam, terjadilah pertempuran antara pasukan Anak Agung Gedé Agung Mudita dengan tentara Nika. Tibalah saatnya Ida Betara turun dalam wujud tompel, menyelamatkan dunia dengan menggarotkan bungutnya pada pohon gedang. Dan akhirnya, I Tompel, I Tompel, I Tompel pun ikut dikremasi. Punya. Pesuwet to. Nah, nama bang? Kéto, kéto. Cara nak idup bin ke Jepang to. Percis cara pahlawan suud kena tembak to. Dah. Aduh. Ngorang sing. Tiba-tiba almarhum. Loh, luar biasa. Akhirnya maan ngatur ngayah dini di Désa Munti. Bungut ci Munti. Penglipuran. Munti. Penglipuran. Désa Penglipuran. Makanya desa yang penuh dengan sejarah dan begitu betul. Tonggak perjuangan. Tonggak perjuangan. Ada dengan dibangunnya sebuah monumen. Monumen perjuangan. Pok, inilah perjuangan dari siapa yang ada di sini. Sugra Pakulun Paduka Betara, Anak Agung Gedé Agung Mudita. Anak Agung Gedé Anom. Oh, Anom. Mudita. Oh, gitu. Ci mara cang nengil kadén ci cang belog. Oh, Anom, oh. Ida Betara Anak Agung Gedé Anom Mudita dibantu dengan dipilih tiga orang yang ada dini di Penglipuran. Yang pertama bernama Sugra Titiang I Wayan Mawa sebagai komandan dari sebuah perjuangan. Begitu. Gitu asalnya. Nyén ci ngorin. Tuh, nyén cang ngorin mara deh, nah. I Wayan Mawa sebagai anu madan komandan perjuangan, diikuti oleh dua orang lagi yang namanya I Geder dan juga ada yang namanya I Nengah Monel. Itulah tiga orang dari Penglipur, maka ini dibuat tugu anu madan pahlawan. Inilah sebagai penghormatan. Né disebut pura sebagai penghormat, disebutlah ini namanya Penglipuran. Oh, gitu. Pengeling pura. Pura pengeling. Ao angkal disebut Penglipuran. Pangingat tekén leluhur, dinilah tempat suci mengingat leluhur. Tempat suci, mula nak tongos ingat leluhur. Makanya jadi tempat suci. Kéto pang tawang ci. Napi malih, napi, napi, ha? Oh, dini koné madan tanah misi padang. Aduh, serem saja. Nek marun. Napi malih, malih, napi, napi? Hah? Dia ada tuh. Nyén rejit. Aduh, tedun malih niki. Hah? Niki, niki berangkat mangkin. Ih, nyén kan? Ida, aduh. Aduh, nyén. Aduh, Kapten Mudita. Gauk cabut. Oke, niki, niki, niki berangkat niki. Niki sareng-sareng Tompel, ampun siap ragané. Ini jago sebut sih. Berangkat ija jauh Renji. Berjuang. Makanya kéto, makanya raga harus menghormati sebagai generasi muda, jadi harus berbangga hidup di Penglipuran karena apa? Dini gumi luar biasa. Nyemak angin tedun ngayuh. Ngayuh, ngayuh. Éling jam 5, jam 5. Tempe aja kau tedun ngayuh. Ngayuh, ngayuh jam 5. Makal ini tradisi dijaga dengan baik. Bahasa jelas tuh. Bahasa jelas. Kemudian ada pembangunan jelas. Jelas. Makal ini rumah ke kanan kiri patuh. Istilahnya patuh, anggul-anggulnya patuh. Tradisi tetap terjaga dengan baik. Inilah Bali yang kita tunggu-tunggu. Ini Bali ya. Ini apa Bali? Desa Bali kuno. Makanya ini nu pegat-pegat muda, Bu. Itu boyong. Ini ngoyong, nah, Joh. Joh, oh. Makanya ini Bali yang luar biasa dan begitu hebatnya Calonarang ini karena di sini adalah desti pengrisepan yang luar biasa. Ada gitu. Ibu tekan disirep. Tangkala da ci macem-macem gumi tenget ini nak lingsir merisep ini. Sing merisep. Langsung kena. Ci macem-macem. Tante Sabrina. Awak ci ai bermesraan sama ayah-ayahnya ya. Dulu gitu dah ya waktu di bajang sama ininya. Pasti udah diangor kan. Mémé nih. Nyaman aja tedun ngayuh. Nah, itu ciri tuh. Asal bo ke Penglipuran tuh ciri khas mapangarah. Padahal luar biasa. Jadi bo ini canggih nganggon HP tapi tradisi tetap harus di Harus tetap. Harus. Yang tuh sampai hilang, nyén kernya main bin. Makanya harus dipertahankan. Benar. Jani dengan mempertahankan do dini dadi né menang destinasi wisata. Ajan. Maka luar biasa iya raga wisata maju dini, sila Kondong Mas ngidang tampil dini, kan luar biasa. Kalau Penglipuran festival man maya. Sing buung sing. Nah, kayangnya ulang namanya. Nah, ulang-ulang kayang tuh bin kayak gamelan pang misi gamelan ngerimik gitu. Ane bin bedik-bedik ya suud sing, kala nu gitu. Ya suud, kala sing tawang. To madan tabuh mati segan hidup tak mau. Makanya hebat di itu ngalih pementas kéné bin. Pementasan wayah. Pementasan luar biasa, penabuh medeno raga sing. Iya menyelamatkan diri. Jadi dia misi karpet raga blus. Raga nak batis raga bu mulai menek gunung. Apa? Mendaki. Batis raga bu mulai buduh-buduhan. Apa? Nyem-nyeman. Batis bu mulai dadi apem. Apa? Kembang. Awak masih bedingin dan sih. Iya. Cit tenan. Nyinting orang pesu. Aduh, sedihnya wajah pesu aja ibaratnya. Lemah lengah sini. Nyinting orang pesu. Sana orang pesu. Pesu ada orang pesu, cuma dia pesu ada orang pesu. Iya, sana aja ya. Itu. Ujang jangki sana aja. Oh, nah. Cing ujang masanal. Hah? Ujang cing masanal. Karena jalan sana, sana aja ya. Itu. Ujang itu jangki. Oh, nah. Lemah lengah cing, pelih, lemah lengah cing. Pelih cing udah cing masanal. Engké maksudnya? Pelih cing masanal, pelih. Engké, engké, kéné nak masanal aja, Cing. Seliput dan makan. Aneh, aneh tuh. Aneh, apa sih? Maksudnya iya, saya masanal, saya masanal. Masanal, aneh, cing, tawang, Cing. Tapi aneh. Sing setia kawan tuh. Iya, sing setia kawan. Ci. Iya, sana, Ci, jo. Di belakang. Sana, Ci, jo. Itu. Ci, sing setia kawan aja sana, Ci. Kudang, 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 Ci. Lengah-lengah. Ini nang ngigel nih. Benar. Yang mana ngigel, kemudian cuma sadar. Padawan, Ci, etika, doang, Ci. Ijo mana? Mana nih? Mati kane. Etika, sopan santun. Polisi ana si jinggo macet lu sopan sebut lah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supaya aja jero mangku. Cing, Ci, weh. Luk, Ci. Liak, Ci. Ci luluk, Ci. Ih, jadi masanal. Kanggo aja kena, Cang. Inilah. Ci, lemu sing setia, Ci, ya, Cang. Ane sing Maro, yo, yo, sama sanal, yo, yo, Ci, jadi Ci, masanal, Ci. Cang sing di atas sama sanal. Ane sing setia tuh mula Ci. Ci. Cang ajak dua masanal, Ci sing. Sama sanal. Sing setia. Cang opname ugan Covid 17 hari, Tompel 15 hari, Ci sing. Ih, Tompel 15 hari, Cang, Tompel. Sokir 15 hari, Tompel sing. Nih, nih, Ci bareng-bareng, Ci. Bapan cang bo mati. Bapan sokir mati. Nah. Bapan ci engken. Ngomong malu. Ini maksud ci ngomong. Sing, ci setia kawan. Maksud ci ngomong kéngkén? Kéné. Bapan cang pamati. Bener? Bapan Sengap pamati. Hah? Bapan ci kéngkén? Ih, bapan ci hidup lu. Lu hidup. Hah? Lu nasi cop pang segar, bapan ci, Pel. Lu hidup lu, kéngkén nasi. Nasi pang mati bapan ci. Sing, matakon, kéngkén. Lu masa ngerti cang ngomong, ci. Yén bener né, ci sing ngelah bapa, ci sing ngelah bapa, bapan cang ngelah bapa. Sing ngelah bapa. Bapan ci ngelah bapa. Bapan cang ngelah bapa. Cang sing ngelah mémé. Mémé cang ngelah mémé. Man kurenan ci kéngkén? Kok cek bungut ci ya? Dadi anggon cang kukurenan. Sik. Oh gitu. Pelajin mah. Bung sandal lo. Sandal lu daripada daripada gelem. Lembul ngesing ya kita pelajin mesti moné na penyediaan moné tebal padang nu cuma sandal lo. Cén tebal padang. Nih. Awak. Nah, tanah itu. Bungut ci mara tebel. Sandal dija ngoyong? Di batis? Duh, bune apa bener? Tuh, ngudiang di sisi yang sandal. Lemo, ini lemo sing lah idealisme nang bedik, nah, sang nyemak sandal. Daripada gelem. Pergunakanlah sesuatu itu sesuai dengan fungsinya. Kalau sandal tempatnya di batis kita, mari kita mensandalkan batis kita. Jadi mensandalkan. Iya, maksud. Mari kita mensalurkan sandal di batis kita. Mari kita salurkan sandalnya di batis kita untuk menyelamatkan batis kita daripada kesandalan itu. Dari kesandalan, dari kenyem-nyeman itu. Dari kenyem-nyeman itu. Ya, kita tidak. Nih, yang bersedia ya nih. Nyambut tuh mara bener. Tapi besik konden, bapan ci nu hidup. Cicing tuh ini, kau cek bocetnya. Iya, apa gedé, apa gedé aja? Aja ada tim. Kan apa nih? Ya, kéngkén, kéngkén, ini kan, nah, ini nang, teng, nang, ini, teng, nang, nang, gunanya aja, ini, ini, nang. Weh, sana aja, sana aja. Ini patung deh, ya. Iya, patung deh, nang, weh, kadang-kadang. Ayo, peci, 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 peci. Apa peci, peci? Aja, nang, nang. Lemo imajinasi ci jauh aja dari lemo. Sajan, weh, cak. Wah, dingin, ada dingin. Sini sih. Apa? Nah, makeladan dingin, ci melengah, ci. Kalau ci makekat, nak, nenek. Ci melengah. Enggak, boy. Nah, nah. Yang kian ci jatuh nang, tong, nang, itu ben gila, ci, gila, boy. Nah, ci nang, tong, nang. Iya. Tambah lu nak bang malu. Cang, apa, ci? Oh, iya, Bang. Nang, gua, apa, ci, sing amal, ci, lemah apa, ci, nih? Ah, cang, apa? Macam cuma ada sing ngerti. Udah, sama kamu kayak gini. Iya, bener, Bung. Wah, sebentar juga tahu dia jadi gigi. Kau bisa bungut jadinya. Pak, jadi kencang niki, Pak. Hah? Jadi kencang niki. Di jaba? Nggih. Nggih. Yang di toilet, jaba. Adi ngorta bungut ci ka jaba dia. Jaba WC-né, Pak. Jaba WC-né. Encang dia bungut ci itu. WC-né aja. WC-né. Pecalang ke bareng masih ngorta. Bakat dulu, ci. Dia melengah, ci. Weh, dia bakat lagi. Weh, weh, ngap, weh. Weh, dia ada contoh dan ada. Weh, jagalah kebersihan. Ada, ada, ada. Apa jagalah kebersihan, baru buka jang WC dua, dua mesti ranyau. Ada kita. Ternyata, ci, kenal masih, ci. Cang maluin masih kita langsung, cang. Iya, kata cek. Tolong ya, siapa tadi itu yang gitu, gitu. Jangan nanti kan aja. Siamkan itu. Saya masa itu mau, ya, kan itu saya itu mau game itu. Ada, ada. Mari kita jaga kebersihan. Jangan Nah, kita siapa bungut, cie? Nah, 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 kita paus bersama-sama. Dah. Yang kene. Siap. Nah, nah, nah. Siap nape, siap nape. Cangkem matur. Matur jero dangin. Sing, dangin. Pak, nih sing gitu. Segegong kopi pesing. Hah? Lemau nih. Gegong lebih, Pak. Oh, anak terlantar iki. Titiang nunas ring segegong Sancaya Dwipa. Sing, age titiang nunas ring segegong Panglipur Lara. Panglipur Lara. Man, ini penglipuran, tadi masih kan gong Panglipur Lara. Apa ada segegong? Dongkang Inang. Wah, sombong kan? Wah, dija ada Dongkang Inang. Dongkang teh dino teh digawa sama jejak. Dongkang Inang. Oh, dagang pinang berarti. Iya. Nah, dongkang tuh dagang pinang. Nah, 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 nah. Ayo titiang nunas ring segegong Sancita Karma Pala. Sugra nggih, sugra nggih, sugra. Ben, Iya, kok demen ini. Pasti biar ini nepuk busan tuh, Ci. Apa ini gelindang-gelindang? Kata dia. Otang mah jadi biar, Ci. Oke, titiang nunas ring sekaa gong, sekaa truna, penglipuran Adipura. Nawak titiang, dedane semeton sami, sapasira sane menemukan cedok ring kamar mandi. Kadén ci lacur, ci gumi penglipur kadén ci. Dini gumi pariwisata, sing misi cedok. Umah ci bayar. Sing misi cedok. Dija ci ngencah? Tuh di tembok. Tembok tuh mula sing misi cedok, macelep nah ke tengah nih misi pintu tuh buka, mara ci di bawah. Gua tepuk cang, Bu, keto ada emas berlian batangan. Aduh. Ternyata ada bancang makejang mah, mana bukan aja bancang ya. Nah, sengken sareng samang berarti kita harus semangat bareng-bareng betul. Kira-kira betul man apa nih? Cek betau ke bungut sih, kan? Nih, nih. Nah, Bu. Nemu kaki nih. Nah, cang. Kamu gamel. Du teriak-teriak ini gumi tenget. Emang gila. Jago. Gamelan polon boy. Nyén memula gedang di tengah nih. Ini ada nyep sing tawang ini mula. Mana mula itu? Tengah gamel. Bin gamelan celana gelem busan tuh. Banyak, ya. Ae. Yan bok, tongos perjuangan, gending megamel, perjuangan. Perjuangan. Sing. Karena né berjuang pidan dini nak sarwa pragina bebarisan. Bebarisan saja. Woi. Woi. Hei, hei, itu kapan? Siapa? Siapa? Hei. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Yén kéné ké jeneng bejuang tuni bebangkel. Buktiné cang idup nu. Cang ogan berjuang. Ci sing nawang bukan cang berjuang, cang saksi kunci perjuangan I Gusti Ngurah Rai. Nyén apa kemana? Nyén apa kemana? Cang berjuang. Nyén apa kemana? Apa? Yang apa kunci dengan kemana nyén apa? Saksi. Saksi apa dah? Cang melihat kejadian tuh. Tuh kengken mana ngangap? Bukan dotong kan Belanda jak nika sedang tuun nih. Hah? Begitu ngusuang bedil. Sing bedil adané to. Apa? Mimis. Mimis adané. Yén ané pesu udah mimis. Sing ada tepuk cak bedil. Pesuang bedil, pesuang bedil, tet, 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 mimis, cuk, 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 cuk. Siapa koné peragat bungut cangé? Cuk, cuk, cuk. Cang melihat kejadian tuh. Cang pas kencah, siit tuh ganteng. Siit kengken udah. Siit apa? Kéné apa namanya kencing batu. Batu kencing ci berarti paman ci batu kan sesehingga. Aduh. Aduh. Kalau cang ngencah timpal-timpal cangé berjuang budi cang. Tolong, tolong. Nah, lanjutang, lanjutang, lanjutang. Begitu baru suud cang siit hilang kapal. Wah, jani be cang kal menang. Kalau oleh cang timpal cang unyu mati. Aduh. Akhirnya cang veteran. Mak engken rasane nih. Yo saksi kunci tapi yo siit di pala mati debih nih. Men daripada nih abu cang busung. Injek kesetiaan ci dadi seorang pejuang. Yén unyu aja mati nyén menceritakan. Oh. Bang, ada nih nyatuang, makanya Tuhan itu maha adil. Tadi adil orangnya. Men cang gelem, sokir gelem, ci bang segen. Bapan cang mati, bapan. Bin, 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 ya kau cang bungut itu, bin. Sing, cang kan ngorang. Sing, maksudnya cang pikir ci nawang nikah, ci tahun kuda ci nikah? Tahun 82. Ah, nikah tahun kuda kau? Tahun 65. Menyin gesok, nepuk, ah. Sing gedenan 82 aja 65. Iya. 82. Makanya gedenan cang aja tahun totonan, berarti gedenan cang aja nikah. Maluan 65, Yan. Nyong orang maluan. Iya, 65 baru 82. Duri ini cilekat. Sing malunan 82 ajak 65. Iya. 65. Sing 82 malunan. Petakon cang kan. Cén malunan 82 ajak 65. 82 malunan, iya cang matakon. Cén malunan 65 ajak 82. Nah, cang matakon kén. Cén maluan 82 kén 65. 82. Sing. Cén. Cén maluan. Cang bisa. Ci dot nyangkik né. Ci nyangkik muut cang. Cang tadi matakon. Adi bisa 82 maluin jak 65. Karena 82 itu lebih besar jumlahnya ketimbang 65. Sing. Engkén. Karena maluin orangé. 82, 65, gitu ya, 65 maluin, berarti 65 maluin. Jadi bisa maluin 85 ajak 86 é. Karena maluan orin ci. Nyén yang orin maluan. Ci mara. Nyén aja é. Iya, ngoto jak dua ngai apa? Ya, orang kéto tuh, cén maluin. Nyén aja é. Nah, 85 apa 86 é? 85. Oh, maluin. Maluin. Benar, ci. Cang milu, sing. Yo, kan senang berarti ci 85 ada maluin daripada 86. 86. Kenapa? Kata nah, é? Kenapa? Nah, karena busan 85 itu merupakan maluin dari 86 itu. Itu harus ngerti gitu. Ada sih sing ngorto. Ada sing ngorto, ci. Nah, perjuangan. Malunan talu jak siapa? Tergantung, Mas. Ada gantung ci siapa? Siapa yang menggantung apa sing itu maksudnya? Oh, yang menggantung? Mati siapa yang talu? Menggantung ya mati, ya talu. Ini boleh mati. Siap apa batis di batis. Nah, siap, siap apa? Siap apa yén goréng dadi ayam goréng. Nah. Nah, kan sing ngorta kan. Yén siap goréng ya dadi ayam goréng, jelema lenga onyo siap gitu. Tergantung. Adi tergantung. Menggantung siap apa sing? Iya. Kena ci yén siap menggantung iki ci goréng. Oh, engké sih kan sana dia ayam goréng tadi ini. Mana siap? Mana siap? Siap menggantung itu apa? Engké ayam goréng. Mun siap lihat engké ci goréng. Ya. Nah, siapa sing lép? Siapa di apa né jaen? Iya, di Apa né jaen? Pané. Lih. Tanggah né. Lih. Menapa? Bulun né. Ada bulun né. Coba alih bulun né seret kéné kupingnya. Méh jaen san. Sing jaen ada. Apa? Nikmat. Jaen orang ci lemah lengah ci. Siap di apa pulas? Di kayu é. Sing. Di bembang é. Sing. Di jo. Di kena ya. Di kena ya. Di kena ya pulas, di semua ya pulas. Orang di kayu é, kena pedang kayu é. Kayu apa kena? Hah? Siap apa sanyané di kayu é? Lemah né di sanggah, né pada peteng né di balé. Siap sing ngelah rerama. Sing. Siap sing ngelah keluarga. Sing. Siap. Menapa? Siap cang é. Adi bisa? Anggo kena cang, langge kena cang. Cang bisa. Apa ten belék magantung? Wah. Lih. Apa? Nak buduh. Kemudian ten belék gantung. Sing ngelah gaé tuh. Nah, apa di kekah, di kekah mundur, di lematnya maju. Nggih. Balik tuh. Nanti ada cingkan. Di kekehé maju, lemat mundur. Di kekah mundur, di lemat maju. Maksudnya? Kenapa? Nang jadi kloset é. Adi gitu? Kekah ada dah. Siar liwat mundur ya. Lemat ada ya. Nih, cang bisa. Nih, cang merekon kici. Nah, nah. Apa binatang berkaki seribu? Lipan. Lipan, lipan mau belok ke kiri, kuda pada sih. Siu. Pelih. Udah. 999. Bin sik. Anggo ngeriting. Gitu. Binatang berkaki seribu disebut lipan. Lipan. Yén lipan lewat di kamar mandi, kuda batisné. Siu. Pelih. 999. Pelih. Dua kali. Pelih. Mengkuda. 998. Bin dua aja. Ané besik anggon nekep cunguh, ané besik anggon nyiam ané gelimang-gelimang malah. Nah, berarti lelipan adalah kaki seribu. Seribu. Yén lelipan nepuk namanya kuda batisné. Siu. Sing. 999. Tidak. 998. Salah. Kuda. 1001. Adi. Batis di tengah bangun ben besik. Cang bisa ngomong. Di jodoh lipan lah batis tengah bangun sih. Iya, keseng batis ada hari itu lagi deh. Apa? Dongkrak hidrolik ada hari itu. Terus melengah sih. Sing ngerti. Yang malu. Apa? Kena sesirep ben besik. Iya. Cang, cang. Anggut, anggut. Nyamakan. Bu. Kiap. Kiap, sih, dagang orang dalam naragana, uli, nak nyam jet ragana uli tuni melinggih itu apa kada? Dia sing ngerti itu. Yang nyeh benyang kembang rampe kembang. Sing tuh pikir, Cang. Enggak. Semutnya menek. Hari menek. tepuk sebun itu. Apa, apa paling? Nah, siap, siap apa? Siap apa yén goréng dadi ayam goréng? Nah. Nah, kan sing ngorder kan. Yén siap goréng ya dadi ayam goréng, jelema lengeh onyo siap gitu. Tergantung. Adi gantung. Magantung siap apa sih? Iya. Kena ci yén siap magantung iki ci goréng. Oh, engké sih kan sana dia ayam goréng tadi ini. Mana siap? Mana siap? Siap magantung itu apa? Engké ayam goréng. Mun siap lihat engké ci goréng. Ya. Nah, siapa sing lép? Siapa di apa nih, Jan? Iya, di Apa nih, Jan? Pane. Lih. Tanggah nih. Lih. Menapa? Bulun nih. Ada bulun nih. Coba alih bulun seret kéné kupingnya. Méh Jan san. Sing Jan ada, ada. Apa? Nikmat. Jan orang ci lemah lengah ci. Siap di apa pulas? Di kayu eh. Sing. Di bembang eh. Sing. Di jo. Di kena ya. Di kena ya. Di kena ya pulas, di jo ya pulas. Kena di kayu eh, kena pedang kayu eh. Kayu apa kena? Hah? Siap apa sanyané di kayu eh? Lemah né di sangah, né pada peteng né di balé. Siap sing ngelah rerama. Sing. Siap sing ngelah keluarga. Sing. Siap. Menapa? Siap cang eh. Adi bisa? Anggo kena cang, langké kena cing. Cang bisa. Apa dan belék magantung? Wah. Lih. Apa? Nak buduh. Kemudian kan belék gantung. Bisa ngelah gaé tuh. Nah, apa? Apa dikekeh? Dikekeh mundur, di lematnya maju. Yeh, balik tuh. Nanti ada cingkén. Dikekehé maju, lemat mundur. Dikekeh mundur, di lemat maju. Maksudnya? Kenapa? Nang jadi kloset eh. Tadi gitu? Kekeh ada dah. Siar liwat mundur ya. Lemat ada ya. Nih, cang bisa. Nih, cang merekon kici. Nah, nah. Apa binatang berkaki seribu? Lipan. Lipan, lipan mau belok ke kiri, kuda pada sih. Siu. Beli. Udah. 999. Bin sik. Anggo ngeriting. Gitu. Binatang berkaki seribu disebut lipan. Lipan. Yén lipan lewat di kamar mandi, kuda batis nih. Siu. Pelih. 999. Pelih. Dua kali. Pelih. Mengkuda? 998. Ben dua aja. Ané besik anggon nekep cunguh, ané besik anggon nyiam ané gelimang-limang malah. Nah, berarti lelipan adalah kaki seribu. Seribu. Yén lelipan nepuk namanya kuda batis nih. Siu. Sing. 999. Tidak. 998. Salah. Kuda? 1001. Adi. Batis di tengah bangun ben besik. Cang bisa ngomong. Dija ada lipan lah batis tengah bangun sih. Iya, kesan batis ada, ada aja deh. Apa? Dongkrak hidrolik ada, ada tuh. Melengah sih. Sing ngerti. Yang malu. Apa? Kena sesirep ben besik. Iya. Cang, cang. Anggut, anggut. Nyamakan. Bu. Siap eh. Siap, sih ragana orang dalam nak ragana uli nak nyam jet ragana uli tuni melinggih itu apa kadanya? Sing ngerti itu. Yang nyeh benyang kembang rampe kembang. Sing tuh pikir cang. Engkén? Semutnya menek. Ari menek. Tepuk sebun itu. Apa, apa paling? Upacara presiden turun kabeh, uli di Nyineb nggak di Pamungkah, adi nyenuk nyegara gunung. Pak Kapolri mengeluarkan surat edaran berupa telegram. Mulai tanggal 1 Januari, SIM A, SIM B, SIM C, SIM B1 umum tidak diperpanjang. Wah, SIM jani, jani ini mati, berarti saya belum nggak beda. Baik. Men tidak perlu diperpanjang. Maksudnya ukurannya tetap monto, sing diperpanjang aja. SIM diperpanjang cara map tuh. Sekan aja kena aja kadang aja kadang. Tadi kok hati nyaut kan. Melengah aja. Aduh. Mana yang ada bawa ciliak? Wah, mau jalan ke seserakan kita nih. Di apa dah nih mula Ida Betara Pelinggih. Ida Betara Pelinggih, ida orangnya. Di Purukan. Di Purukan kan ada. Ida Betara nih. Nah, itu misi Ida Betara, wah sing nepuk Betara. Ay, ada sing nepuk sih. Iya, dia juga ada nepuk Betara. Ada orang ngap. Saya nepuk Betara. Eh? Sudah di mangku nah. Ya, kau coba buji dulu deh. Sudah di mangku. Per-perangin sih. Per-per, tidak sombong. Cika dua terlalu sombong dari lemo. Sing sombong. Betara, cika dan nepuk, dia cika dan nepuk Betara. Sing nepuk Betara itu apa kah semah? Ye, rasa angon cara tabio dia cika dan nepuk lalah. Merasa lalah eh. Merasa? Ulinya tekan lalah eh. Tabio? Berarti tepuk ci tabio eh. Tabio tepuk, lalah tepuk ci eh. Tepuk. Sing. Kene bungut dah. Sing. Tok epek dari lalah dah. Oh, yen lalah angon ci berbanding yen Betara angon ci. Betara sekarang ini tepuk eh. Seken. Hijau. Tu ibi di Pura Dalem situ, apa ni pesu si malu tu? Yen ada narang tu. Apa pesu si malu? Keto, rondo tu. Kéngkén prajuru ngomong. Kéné, bendésa Jaya. Ida dané sareng sami nunas, mangda malinggih niki santukan. Ida, Ida. Ditepuk, kéto hébat nak Bali to, nepuk Betara. Tepuk Betara. Mana ini ngaji? Sini nepuk Betara, cang Ida to, Ida. Aduh, Betara titiang atur rayah ring Penglipuran, kéto. Ya, mara liwat cek jago, cang, Ci. Kenyem. Lain kalian betana kéné. Péh, péh. Mara mau niki bisa aja jago, Ci. Ngayah, kalau narang, ngeliat Ci kudu nih, kerja aja, yo. Macam-macam. Iya, gitu, ah. Ngeliat jago, Cang. Iya, macam-macam, Ci. Iya, kalian nonton. Iki, kerja aja, yo. Oke, iki, yo. Ngeliat, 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 Iya, kamu mata gedé. Nah, iya, satu orang, orang, Ci, lihat apa sih, kerja aja, yo. Tanyuk nyambut kampung. Pesawat, yo. Mau pesawat. Hai, hai, hai. Eh, cicing tuh ya. Ternyata cicing liak, saya cicing biasa ternyata. Tuh, ngotang-ngotang liak, nak, jani guminé, nak, bu, waspada, raga nyatuang liak, jaman jani liak, nah, kena, sing bisa tahu, dia sing ada satuang liak, satuang. Liak tuh nak angon penenget gumi. Masa cingken? Anggala nang orang ngomong liak tuh aja wéro. Man? Do liak jani angona ané madan aja wéro. Kadang idup raga dani puter balik. Balik. Ané patut sakral kat campahang. Ané campah. Patut campah kat sakral. Cara lagu Kupang tuh. Ané patut seken jani angona geguyu. Saja. Ané guyu-guyu jani jemak angona seken. Pang sing mani mabading ngotaké, babading paminehé, benyah raga di Bali. Nah. Jani ba mulai lagu Kupang tuh méla tuh. Méla nih kira. Dija ada lagu Kupang méla. Méla jaki badi. Nah. Kesing méla. Makanya cara jani né. Engkén. Jani ané seken, né lagu kéné. Mani ané guyu-guyu, seken ngau. Oh, jani liu cang sedang mabakti kéto, Ang. Pelih, ulian pelih ngancit kéto, Ang, cang. Tunangan tiang basangné buncit, orang tiang kesisipan di kos-kosan. Kéto, Ang, cang, lagu sing engkén, bang, cang, cang. Tadi gitu. Sing tawang nya kadang ngenang lagu tuh. Bang, aja gitu semua. Soalnya dikit-dikit lagu gitu, oh, sangat sih macam masalah. Ada lagu gitu, lagu gitu. Masalah. Sing nak lagu gitu ya. Gitu. Kunci ada gitu lah nih. Sing ada sing gitu nak pidan manja gitu, tapi jadi sing kayak gitu. Ci sing orang gitu aja, cang gitu, tapi lu gitu aja sih gitu. Ngorto aja nyebut gitu. Lah, di gitu ingin magelo di gitu. Magelo gitu, tapi gitu cepok jek sing magelo, Ci. Enggal deh, be guling Pak Lengar, Pak Pandé, bo buka nih. Sing kulit. Makanya cara orang Cina sing ngerti. Eh, iya, iya, iya. Nak ngutang liak bangki. Kuliran jadi. Aja nih sabar, mau nak nyam, nyam gitu. Ah, nak, gek mau ke mana? Mau ke WC? Mana mau? Jangan yang misi pintu itu ya. Nanti kamu dapat emas batangan. Bodoh. Saja nih raga. Anggalek iraga lantas. Lah, jedane di ana mandan dini, bedinga satu. Dini ada di gumi Kediri benyah gumi. Apa bisanya? Mapan ada ané madan pangrestan né madan Walu Natenirah. Uli dija. Ka Bandung pusaka wé. Niscaya lingga kalawan nircaya lingga. Ngurip besik. Ini liak apa, apa? Sing negak montor, negak montor, cici melengah. Ini gelem apa liak nih? Cara liak meriang tuh. Tundung tangis. Alah, sedang. Cing ngawak-ngawak. Jane. Kéngkén pedih I Walu Nateng Nirah. Ritatkala kapanung ané madan pusakané. Tuh, dewa. Jani Ida Hyang ané madan Empu Baradah. Nah. Ngidang wasa wasi ngidup kalawan ngamatiang. Nah, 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 nah. Jani sinah aman kéwala waspada. Waspada. Mapan pedih I Walu Nateng Nirah. Liak. Nyén nawang para panyakné liu ada dini. Lan jani raga. Mau jaga-jaga. Sing. Sing. Tangkilan jani. Ring dané Gusti Patih. Gusti Patih, itu. Ningang guminé buwuk. Gurubuk guminé. Oh, gurubuk. Sing nawang ponakan bayu. Aja. Murti anu madan, anu kesaktian Walu Nateng Nirah. Langsing kanti kesaktian. Dia kalah nyat bala julu. Padahal dia kalah. Dingin. Lan, lan. Lan. Yuk. Raga nak pasukan baris. Baris tuh. Ih, cuma cang ada baris. Pejuang penglipurannya nak seka gong ajak seka baris. Kéné. Baris nih. Baris yang kéné. Gitu, Bang. Nah, onyo milu berjuang, ben perot baris masih. Lebih énggal mati musuhé. Tadi kita kan dia. Men tebak longket, tebak longket énggal mati tuh. Alah, alah. Pang sing tawang ajak sisiannya. Ya benyah. Adén, adén. Koné lu siap nih, wis. Kéné. Yang kéné. Nah, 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 nah. Hai. Onén, onén. Nak nu ngider lagi. Sing nawang berjuang, nak ngelit Belanda. Sing ujan dah. Sing ngalih-ngalih, kamu cang main, sing ada, sing ada, sing ada. Belanda bumi lah, mulai. Mulai saja, ya, ujan kecil, ya, Rai. Lah, lah, lah. Orin seko baris ya, seko gamel, eh. Yuk, yuk, yuk. Sepang sekarang, eh. Lah, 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 lah. Eh, eh. Ya, main aku. Cang nyén ajak nih. Eh, bocok. Boleh.